dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Nohawng ni 17 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Tedim peng le Tonzang peng khuate cheukhat ah tualchung mi luhchuah lo dingin ZRA EC nih theihternak an tuah. Chinram Tedim peng le Tonzang peng chung i a ummi khuate cheukhat ah February ni 16 ni thawk in tualchung mi luhchuah lo dingin Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRA EC nih theihternak an tuah hna kong tualchung mi nih an chim. ZRA EC nih tualchung mi luhchuah an kham hnanak khua pawl ah Thamual khua, Phaiza khua, Bualni khua, Dampi khua, Tuisanzang khua, Bukphil khua, Ngente khua, Darkhai khua, Tauleng khua le Ngalbual khua zong an i tel. Cu hmunram chungah cun zei bantuk thil herhmi a um zongah luhchuah lo ding, atu bantuk in theihternak an tuahmi hna hi a leng ah chuahter lo ding le pakhatkhat a can sual ahcun nanmah tein ṭuanvo nan i lak lai tiin ZRA EC nih theihternak an tuah hna tiah tualchung thonglaknak hrampi pakhat a simi Chin World Media nih a ṭial. A luancia February ni 12 ah Tedim peng Phaiza le New Thamual khuakar i a ummi Chinland Council chungtel PDA Tedim ralkap outpost sakhan pakhat cu Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRA EC nih an kah i an lak tiah theih si. Ram ah ṭhupatlai tunkhat ah 20,000 leng a man. Chinram chungah dum loin a chuakmi ṭhupatlai cu Mizoram lei ah an zuar i tunkhat ah 20,000 leng in an zuar khawh kong tualchung mi hna sinin theih a si. Nikum ah khan cun ṭhupatlai tunkhat ah 10,000 leng lawng in kan zuar khawh i tukum cu tunkhat ah 20,030 in kan zuar khawh cang tiah tualchung mi nih an chim. Falam peng ah ṭhupat a cingmi tualchung mi pakhat zong nih kum dang ahcun tunkhat ah 80,000 in kan zuar i nikum ah khan 10,050 in kan zuar khawh. Atu kum cu 20,000 leng in kan zuar khawh cang. Cheukhat cu 30,000 in a zuar khomi zong an um. India le Kawlram lei ah kan zuar i kum a hmet deuh zong ah an lak ṭhiam ko. Ṭhupat kung cu a zohkhenh zong a fawi ngaimi a si ko. A kung a hmet deuh lio i ṭha tein zohkhenh khawh ahcun a ngah ko. Tampi in cing cio ve ding in forhfial kan duh hna, tiah a chim. Ṭhupat lai tun ahcun facang tun a hmaan i tunkhat ah cuai 28 a tlung. Kale khuapi lei ahcun tunkhat ah 10,000 lawng in an lak i cheukhat cu holh an thiam lo ruangah India ram lei ah zuar an i harh ngai tiah theih a si. Ṭhupat kung cu an cin hnu kum 5 in kum 7 ah a tlai i kum 30 in kum 50 tiang a nung kho tiah theih a si. Catholic Father pakhat tuksaphur in a thattu hna cu dantat dingin CBCM nih cathanh an chuah. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Tanchito Khrihfa biakinn ah Catholic Father Donald Martin Ye Win cu February ni 14 ah khan hriamnam aa tlaihmi cheukhat nih tuksapur in an thah i a thattu hna cu fakpi in dantatnak tuah dingin Catholic Bishop Conference of Myanmar CBCM nih February ni 15 zan ah cathanh an chuah. Catholic Father Donald Martin kum 44 cu biakinn chung i a um lio ah a hngawng le a ṭang ah a thih hlan lo nam in an tuk, an sawh i an thahmi hi fawi tein philh awk a ṭha lomi a si i atu bantuk in sualnak ngei lomi a thattu hna cu fakpi in dantat dingin CBCM nih nawlnak an tuah hi a si. Catholic Father Donald Martin a thattu hna cu Ṭebo peng Ṭaung khua tualchung hriamtlai phu hna an si tiin an theih ruangah an hruaitu Ṭeihkaw tal in minung 10 cu Ṭebo pengkomh PDF Battalion 5 nih an tlaih hna tiah theih a si. Atu bantuk in Catholic Father Donald Martin thah a tonmi ruangah Myanmar ram hmunkip ah a ummi Catholic Khrihfabu hna i an ngaihchiatnak vialte an tuarpi hna kong le Myanmar ram hmunkip ah sualnak ngei lomi tualchungmi thah an ton lengmangmi hi a donghnak si hram seh tiin nawlnak an tuah kong Catholic Bishop Conference of Myanmar CBCM nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mizoram ah Myanmar rammi pakhat cu rithaisii tampi he an tlaih. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi tennis court pawngah Myanmar rammi pakhat sinin rithaisii tampi an tlaih tiah tualchung thawnglaknak nih an langhter. Mizoram rithaisii dohtu phu Mizoram Narcotic Control Department in ṭuanvo ngeitu hna nih 2025 February ni 13 zan suimilam 8:40 tluk ah Myanmar rammi pakhat sinin rithaisii methamphetamine pil 90,000 9 kilogram an tlaih tiah an chim. Rithaisii he tlaih a tongmi pa hi India Myanmar ramri in Myanmar ram lei um Bualte khuami Jacob Thanga kum 34 a si i rithaisii a phurhnak motor zong an tlaih chih tiah theih a si. Rithaisii hi Myanmar ram in a rak luhpi hna i Mizoram ramkulh ah zuar ding in timhlamhnak a ngei tiah theihchih a si. Tlaih-tong Jacob Thanga hi a herh ning in dantatnak pek ding ah Aizawl District Court ah kalpi a si tiah an langhter. Cochi peng um SAC gate sakhan pathum cu tualchung hriamtlai phu hna nih an lak. Pagu ramṭhen Cochi peng ah SAC ralhrang nih umhmun an khuarnak gate sakhan pathum cu tualchung hriamtlai phu hna nih kahdo in an lak i SAC ralhrang lei in minung paruk an thih kong Karen National Union KNU nih February ni 16 ah an thanh. February ni 15 zan suimilam 12 tluk ah Ledo peng chungah umhmun khuarmi Khamaya 560 Battalion in Niangping khua gate sakhan, Tawin khua le Thingtaping khuakar i a ummi gate sakhan le Cunkung khuapawng i a ummi gate sakhan tiin a dihlak fonh sac ralhrang gate sakhan pathum cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah i an lak tiah theih a si. Sac ralhrang gate sakhan pathum lak kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung paruk an thi i hliamhma tuarmi zong an tam pinah sac ralhrang pawl sinin 60 mm hriamngan zun khat tal in meithal zun nga le hriamnam dang zeimawzat zong tualchung hriamtlai phu hna nih an lak chih. Cu kahdohnak cu Karen National Liberation Army KNLA Battalion 9 hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kalpimi a si tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter chih. Si cunglei kahdohnak ruangah Chinmi an tam ngainak Tamphu khua le Caw khua in tualchung mi 10 an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kale peng Kale Gangaw lampi pawng i a ummi Chin miphun an tam ngainak Tamphu khua le Caw khua cu February ni 14 zan ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi 10 an nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Tualchung mi pakhat nih cun Tamphu khua le Caw khua ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i khua pakhat ah tualchung mi panga veve an nunnak a liam. Tamphu khua ah inn pakhat i a umṭimi pufa hna zong an nunnak a liam i a pu cu a lu a maan dih. Nunnak liammi hna lakah kum 12 ngakchia pakhat zong aa tel i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah a chim. Kale Gangaw motor lampi chung i a ummi Kampani sac ralhrang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a luancia February ni 12 ah tlamtling tein an lak i sac ralhrang nih a pawngkam khua hna le kahdohnak a um lonak khua cheukhat zong cunglei in bomb an thlak tiah theih a si. A luancia February ni 14 zing zong ah Chinram Falam peng Webalah khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb lungthum an thlak i tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain innlo rawkmi a um tiah tualchungmi nih an chim. Sac ralhrang nih Kale Gangaw lampi pawng i a ummi khua hna ah cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah ruangah Nachang khua, Changkhuah khua, Tinta khua, Hakha Li khua le Nammiang khua tal in a pawngkam khua 11 leng in tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah theih a si. Sac hruaitu pawl tlaih dih ding in nawl an chuah hnu ah Rohingya thongtla mi 1000 deng an thlah ṭhan hna. A liamcia 2017 kum i Rohingya miphun cihmih tim thahnawnnak ruangah Min Aung Hlaing tal in sac ralhrang bawi minung 23 cu Argentina biaceihzung nih tlaih hna ding in nawl an chuah hnu ah Insein thonginn i thongthlak a tongmi Rohingya minung 936 cu sac ralhrang nih February ni 16 ah an thlah ṭhan hna tiah theih a si. February ni 16 zing ah thongtlami Rohingya minung 936 cu khualtlawng phurhnak mawṭaw paruk in Insein thonginn in an chuah hna i Yangon khuapi rili kam i Rakhine ramkulh Sittwe khuapi ah an kuat hna tiah Political Prisoner Network Myanmar PPNM nih a langhter. Sac ralhrang nih an thlah ṭhanmi hna Rohingya pawl cu pa 62, nu 267 le ngakchia 67 tiin an dihlak fonh minung 936 an si i cu chungah thonginn in chuah cang dingah nicaan a tlimmi pa 18 zong an i tel tiah Political Prisoner Network Myanmar PPNM nih a langhter chih. A liamcia 2017 kum ah Rakhine ramkulh Mangtaw peng chungah Rohingya miphun cihmih tling thahnawnnak kongah aa telmi Min Aung Hlaing le Soe Win tel in sac officer 23 le Myanmar ram a rak hruaitu NLD cozah in ṭuanvo ngeitu a simi hna Daw Aung San Suu Kyi le President Htin Kyaw cu Argentina ram Buenos Aires i a ummi biaceihzung nih a luancia 2025 February ni 33 ah tlaih ding in nawl an chuah hna tiah theih a si. Tamu peng kahdohnak in a zaammi Meitei hriamtlai minung panga cu Assam Rifle nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna kar kahdohnak in a zaammi Meitei hriamtlai minung panga cu Assam Rifle nih a luancia February ni 11 ah an tlaih hna kong tualchung mi nih an chim. Meitei hriamtlai minung panga cu an hriamnam pawl he Myanmar ram Tamu peng le India ramri a simi Manipur ramkulh Laiching Minau ah Assam Rifle nih an tlaih hna tiah theih a si. Tamu peng kahdohnak ahcun Meitei hriamtlai phu pinah Naga hriamtlai phu le Shan-ni SNA hriamtlai phu pawl cu sac ralhrang lei ah an ṭangṭi tiah tualchung mi nih an chim. Myanmar India ramri ah Assam Rifle nih Meitei hriamtlai minung panga an tlaih hna timi thawngpang cu a dikmi a si ko. Cuhlan zongah an tlaih pah tawn hna. Atu i an tlaihmi hna minung panga cu Vanta khua lei in a zaammi an si. Vanta le Cumpinta khua sakhan ah hin sac ralhrang pinah Meitei, Naga le Shan-mi hriamtlai phu pawl zong an um. Tamu peng chungah kahdohnak pehzulh in a chuak i sac ralhrang le anmah he a ṭangṭimi phu pawl nih Vanta khua le Cumpinta khua i a ummi tualchung mi hna innlo an khanghpiak hna tiah tualchung mi nih RFA ah an chim. A liamcia 2024 October thla zongah Myanmar India ramri Tamu peng kahdohnak lio ah dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaihmi Meitei hriamtlai minung pakhat le a thimi minung pathum i an ruak cu NUG cozah tawlrelnak in India cozah sinah an kuat hna tiah theih a si. Sagaing ah minung 20 hrawng ralkap tlak ding ah an tlaih hna. 2025 February ni 15 ah Sagaing ramṭhen Sagaing peng chung um Shinpyu Shinhla Muiphaya pawng ah lamcung ah chokmi kum 20 leng mino 20 hrawng cu sac ralhrang nih ralkap tlak ding ah an tlaih hna tiah Sagaing khuapi mi nih an chim. Tlaih-tong hna hi lamcung ah aa chawkvakmi le thilzuar pawl an si i Sagaing khuapi palik sakhan ah sac ralhrang nih an hruai hna tiah min langhter lo Sagaing khuapi mi pakhat nih a chim. Minung 20 hrawng an tlaih hna. Cheukhat cu hmanthlak he langhtermi an um. Mingun in Sagaing lei ah cycle he a rak chuakmi zong an cycle he an tlaih hna. Zingka suimilam 7 in 8 chungah an tlaihmi hna an si tiah a chim chap. Independent Research Group Burma Affair and Conflict Study BACS nih kum 2024 October ni 19 tiang an khawmhsuatmi cazin ah sac ralhrang nih ralkap tlak ding a voikhatnak in a voi nganak tiang ah minung 21,000 an tlaih hna tiah an langhter. Thailand ram ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 23 an tlaih hna. Thailand ram chung Tawin tiva in phungning loin a lutmi Myanmar rammi 23 hna cu Thailand ah an tlaih hna kong Thai ṭuanvo ngeitu nih an langhter. 2025 February ni 14 zan suimilam 11 le cheu tluk ah Thai Myanmar ram i pehtlaihnak nambar pakhat hleidonh ah humhimnak latu Thailand ralkap nih hleidonh kiangkap ah chekhlatnak an tuah i phungning loin a lutmi Myanmar rammi 23 an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih-tong Myanmar rammi hna cu pa 13 nu 10 an dihlak fonh minung 23 an si i ṭuanvo ngeitu hna nih Mesau palik sakhan ah biaceihpiak ding in an hren hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling.